In recent years, China has seen a rapid development in drone formation shows. These shows have extended beyond official celebrations, scenic spot promotions, and large-scale event openings, attracting interest from ordinary citizens who have become a new consumer base for this innovative form of entertainment. With advancements in overall coordination, viewer experience, and safety measures, drone formation shows have matured significantly. From design to execution, these shows adhere to strict procedural guidelines. 我们现在使用的无人机，这个网络通讯都是使用的加密局域网络，可以有效的防止因为现场观众过多造成的网络拥堵的问题。再一个呢，就是说我们是使用了这个最新一代的 RTK 的差分定位模块，这个模块可以使用每架飞机的定位都误差在1厘米以内。那一般像我们接到客户的需求之后呢，我们就会做一些出版的平面设计。那平面设计得到客户的认可之后，我们会把它做成点阵图的形式。那么这个过程呢，它其实就是靠人工手绘和人工描点，一个点一个点的做进去。然后做完之后呢，下一步就是进行3D 建模和3D 的这个动画轨迹的一个设计。那么做好之后，给客户确认无误之后，就进行封包。封包之后呢，就下发到现场的执行的工作人员手里面去，然后进行这个执行和表演。The growing popularity of drone formation shows is not only enriching cultural experiences, but also contributing to the development of tourism and nighttime economy. 那么我们也是想采用一些这个非常规的方法来促进本省的这个科技与文化的融合，文化与旅游的融合。那么我们现在呢，已经开展了12场这个无人机的表演，那么涉及我们的景区、我们的大型活动，还有一些我们地标性的一些场景的展示，为我们的这个文旅和这个夜经济进行了相应的这个助力和赋能。